بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تلكلسن يا منانا وملاموا ضمة توالaba haraka zino ziri ssatu wa vowels ssatu. Lwali tulaba haraka esemberayo ddala nga tugiteeka ku nnyukuta eya ddumma nga bulijjo. Akabokisi kaffe otuba tuleeta ddumma twagamba ekolanga wu, ekolanga wu okugeza eyo si hamza, eyo si alifu oba hamza. Otugiteekako ka ddamma oba kano kawaawa akatono neebeera etya? Neebeera u. Ba ogiteekako ddumma waggulu neebeera bu. Taa'u ddumma tu. Fa'u ddumma thu. Bu tu thu. Jukira eno ddumma ekolanga yu, rather ekolanga wu mu lulimi Oluganda mu njatuza. Right. Jim ddumma ju. Ha'u ddumma hu. Kha'u ddumma khu. Dal ddumma du. Bu tu thu ju hu khu du. Right. Dhal ddumma dhu. Ra'u ddumma ru. Zai ddumma zu. Sin ddumma su. Shin ddumma shu. Sad ddumma su. Eno su, eno su. Sa si su. Sa so si sa. Right. Bad ddumma bu. Ba bi bu. Kati eno bu. Ta'u ddumma pu. Alright. Dha'u ddumma dhu. Ain ddumma un. Ghain ddumma ghu. Abamu bagamba gu naye nga tebeera gu wabula ebeera ghu. nga ogamba gha ghi ghu ghayril maghdubi ghu ghulibatir rum ghulibatir rum fa'u dhamma fu qaf dhamma qu kaf dhamma ku lam dhamma lu mim dhamma mu. طيب نسمع بدلا نون dhamma nu هاء dhamma hu واو dhamma wu ya'u dhamma yu. Somo gino insha Allah wetiwe tukitambuliza olunaku olwolwaleero. Temwerabira ku subscribinga n'okusharinga. Ate obanga olinayo support yonna enamba yaffe yeeno 0754 638 215 ng'osupportinga omulimu guno nga gusobola okugenda mu maaso insha Allah. wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.